saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo syĩlilika saa 3:30 sya wĩoo. Na ĩndĩ nĩũthokya na moko elĩ tũkavikĩe na ũtambany'a ĩmwe tũmanye nĩ kyaũ kĩvikie na ũkĩtĩka. Na ĩndĩ vilinginĩ wa maũvoo wĩthe nakwa Veronica Syombua na Sharon Ndinda nũkũtũalyũlĩla maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Nĩnaũthokya tũtambany'e ĩmwe nginya mwĩso wa maũvoo maitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ekai tũkwate amwe ma ala tũmũmbanĩsye mũsyaĩĩsya. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Charity Kaluki Ngilu kũkũlya Raila, Kalonzo, Musalia, Moses Wetangula na Gideon Moi mavikĩe na ũkwatana. Mũnini wa gavana kaunti ya Masaku, Engineer Francis Maliti, kũsoma budget ya bilioni 12 twĩ ũmũnthĩ. County Commissioner wa Makueni, Mohamed Mahalim, kumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ngalĩ sya Kinatua Sacco. Aĩmi ma ũkĩ wa nzũkĩ kũkũlya amũika malike ũĩminĩ ũsu na ti kweteela mawĩa ma kũandĩkwa. Vilingi wa maũvoo. Vilingi witũ wa maũvoo wĩambĩĩa nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui, vala gavana wa Kitui Mwandu Charity Kaluki Wangilu wakũlya ndongoi sya syama, na ila nĩ Raila Amolo Odinga wa kyama kya ODM, Kalonzo Musyoka wa kyama kya Wiper, Gideon Moi wa kyama kya KANU, Musalia Mudavadi wa kyama kya ANC, na Moses Wetangula wa kyama kya Ford Kenya mavikĩe na ũkwatana nĩ kenda mavikĩe na kwĩtha na vinya nthĩnĩ wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwaka ũkĩte. Lina Mũsangi nũtũmbanĩsye ĩ ngewa kwa wingĩ. Gavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Ngilu nĩwaendeea na kũthingĩlĩĩla ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga, ndongoi ya Amani National Congress kana ANC Musalia Mudavadi, na seneta wa Bungoma Moses Wetangula makwatane nĩ kana ũmwe woo atw'ĩke mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya ũnyuvaninĩ ũkĩte wa 2022. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula na wale wengine tunataka kuwa kwa serikali, ni lazima tushikane pamoja. Ndeto ii sya gavana ũũ anaitũngĩlĩĩlye ĩngĩ ĩtina wa Kalonzo Musyoka kwasya kana ndakwata Raila Odinga kw'oko ĩngĩ ĩvinda ya katatũ, nĩ kavaa akenũka mũsyĩ kwake Syekuru, othingĩlĩĩle kana nĩ mbaka akombee kĩvĩla kya ũsumbĩ mwaka wa 2022. I cannot see, and I made it clear, I would be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time a presidential candidate, all right, without a measure of reciprocity. Raila nake amũsũngĩa nũnaisye kana we ndanaweta kana nũkũũngama mwaka ũsu twendete wa ũsakuaninĩ mũnene, akwĩta ũneeni wa Kalonzo wa Musyoka ta kũkũma. Katangi Self Help Group, kuja tafadhali, kina mama. Kalonzo nake wakyumwa ĩla ũnaĩ ndambũkanĩ kauntinĩ ya Murang'a, nũnaisye kana we nũkũendeea kũkũma vyũ na mũsimamo wake wa kũlea kũkwata mbau ndongoi ya ODM ũsakuaninĩ mũnene ndĩnasenzya. Mumesikia nimebweka. Nimebweka kweli. Na nitazidi kubweka dhidi ya ukabila, nitabweka dhidi ya ufisadi, and therefore join the kubweka team. Because hatuwezi kunyamaza, tutabweka. Tutabweka, and there can be so righteous bwekering. Tutabweka. Ngilu yu nĩwamakũlya ĩngĩ kwa ĩvinda ya katatũ atongoi aa makwatane. Na tulete mmoja wetu awe rais wa Kenya, na si tuwe kwa serikali. Lakini tukisema kila mmoja anaenda peke yake, tulijaribu hiyo njia. Nilikuwa huko 92, tulikuwa kila mtu anaenda kivyake. 97, kila mtu alienda kivyake. Tunashindwa na Nyayo. 2002 tulikuwa pamoja, tukashinda Nyayo na Uhuru mara moja. Sasa hawa wanataka kurepeat kitu ambayo tulifanya kwa nini? Nĩ kana twĩkala thĩnanĩ. Tũiendaa kwĩtya tũtiliko tũla twalekangw'a nasu. Ĩngĩ nũvũthĩĩsye mũno kyama kya UDA kwasya kana kamii kala nĩko ũvano wa kyama kĩĩ ke maana. Mambĩĩe ũtũetee tũmii, na syana sitũ ilĩse kamii. Yu mũkanengwa kamyũ keka. Asu ti matusi. Ndio mũkũlya. Kamii mwaetewe wewa Lisa kamii. Wĩthi kũka, wĩkua kyaũ na. Yu nye vaa namwete mbesa ta mbesa. Ithyĩ twenda mbesa ta mbesa. Kuma sub-county-inĩ ya Kyuso Mwingi ya ĩũlũ, ngũripotĩa Mũtongoi TV nĩ Lina Mũsangi. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Engineer Francis Maliti, twĩ ũmũnthĩ nĩwavikĩa na ũsoma budget ya silingi bilioni 12 nthĩnĩ wa kĩkalo kya mbunge ya Masakũ. Katĩ wa mĩlati ĩla yanewa mwanya wa mbee nĩ vamwe na waki wa malelũ, ũima wa mwĩĩ, kĩsomo, kĩw'ũ vamwe na mĩlati ĩngĩ. Budget ĩĩ nĩyo ya mwiso nthĩnĩ wa ũtongoi wa Ngavana Alfred Mutua kwĩtha atialĩtye mwaka ũmwe. Daniel Mongela nĩ livota witũ. Wetha ndũsomwa nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ĩno ya Masakũ, Engineer Francis Maliti, na katĩ wa mĩvĩa ĩla yanewa mwanya wa mbee nĩwĩvo mũvĩa wa ũiiti, ũĩmi na malelũ. Mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ nĩnasoma budget ya kaunti ya Masakũ, ya county government ya Masakũ, na budget ĩsu yĩ ya bilioni 12. Katika bilioni 12, bilioni 8 nĩsyo siũthi kũĩva athũkũmi, vamwe na maũndũ ala angĩ tũkũnaa ma kĩovisi ta kwĩkĩa ngalĩ mauta na kũũa stationery. Ĩndĩ ila mbingĩ ikothaa ũlika mĩsalanĩ. Na ĩndĩ mbesa ila ingĩ ta bilioni 3.7, 3.7 billion, nasyo nĩsyo iũi kwa maũndũ ma maendeeo. Isu mbesa isu isyo tũũtũmĩa kwa malelũ, tũsyoke tũtũmĩe kwa maũndũ ma ũĩmi, maũndũ ma sivitalĩ, maũndũ ma sitima, maũndũ ma kũseũvya masoko maitũ, maũndũ ma bodaboda sheds na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nthĩnĩ wa mbanjeti ĩno ya mbilioni 12, ũiiti wanewa mbilioni 4.3, malelũ mavathĩwa mbilioni 1.1, nthĩnĩ wa ũkalĩko wa kĩw'ũ na ũvavanĩwa milioni 804.8, waki wa iwanza sya mathaũ na kũminũkĩlĩlwa kwa iwanza ila itaminĩtwe na ũvavanĩwa milioni 65, nthĩnĩ wa kwaĩlya ũtandĩthya vavanĩwa milioni 128, wĩana wa masoko manene milioni 872, mataa milioni 29, o nthĩnĩ wa mĩvĩa ĩngĩ. Ma afya maũmina sivitalĩ ila tambĩĩisye siendee twĩtaa community hospitals. Mũvĩa ũla ũngĩ wakua mbesa mbingĩ nĩ mũvĩa wa malelũ, nũndũ wakua bilioni 1.1, nũndũ nĩtũkwenda malelũ maitũ ala mathũkie ta ma maramu na angĩ, o twĩkĩa lami, wĩthĩe nĩtwongela maramu na ta grade. Mũvĩa ũla ũngĩ tanenga mbesa nĩ wa agriculture, twenda aĩmi maitũ maendee na kũĩma, na kwoou twaũnenga milioni 400 nĩ kenda wĩthĩe aĩmi maitũ nĩmanewa, na mũno mũno tũnengaa ala athĩnĩe mũno, twamanenga fertilizer, twasyoka twamanenga mbeũ, twasyoka ĩndĩ ĩno twamanenga ila twĩtaa extension services. O na kũtw'ĩka nĩ mũvango ũla wĩthĩĩtwe mbanjetinĩ ila ingĩ mbĩtũku, kwakwa kwa kĩwanza kya ndeke kauntinĩ ĩno ya Masakũ nakw'o kwavathĩĩwa milioni 102. Budget ĩsu nasoma mbesa syayo ikauma, one, national government ĩkatũnenga ta bilioni 8 na katono kĩndũ, naitũ ta county tũisosa twosanie koti ũla twosanasya ila, twosanasya kwa mfano kwĩsĩla licenses ila twĩaa andũ makatesya nduka, o cess ila tũkolekteaa maloli mesĩla kũu, mbesa ila twosaa sya advertisement, na ma license ala twĩthwaa tũikatĩthya andũ ma liquor na syĩndũ sya mũthemba ũsu, na isu twĩosania bilioni 1.5, bilioni 1.5, nasyo isu ingĩ yuma katika national, na ila ingĩ tũkakwata kuma kwa donors. Ve donor twĩtaa World Bank, tũneenanasya namo makatũnenga mbesa sya agriculture, ona mbesa sya ũseũvya masoko. Nĩ kwa kũsĩĩwa ũnyivu wa ma MCA kĩkalonĩ kĩĩ vala mbanjeti ĩno ya mwiso tĩlika ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2022 yeetha ndĩsomwa, na kũvikĩa yu ĩkũlyo ĩnene yĩendee na kwĩthĩwa maũndũ ala mawetwa nthĩnĩ wa mbanjeti ĩno nĩmekwĩtha maivikĩĩwa. ũsakũani ũsu wa mwaka wa 2002 ũte mũviku. I wish to lay the following paper on the table of the Assembly today, 22nd June 2021. Report of the Transport Roads Committee. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ. O twĩ o maũvoonĩ makonetye budget, twĩ ũmũnthĩ kaunti ya Kitui nĩyavikĩĩa na ũvĩtũkĩthya kĩnandũ kana budget ya silingi bilioni 12.4, kwĩanana na mwene kĩvĩla wa kĩnandũ Kĩlaa Kasina na ũla nĩ MCA wa Sikuru. Budget ĩsu yavĩtũkĩthw'a vate kũlewa, na ĩĩ nĩyo budget ĩla nene vyũ Kitui kaunti yaavĩtũkĩthw'a kuma silikalĩ sya mĩtuũko syooka. Kĩla ward nĩkwĩkwatiw'a kwĩkwata milioni 15. O ĩngĩ nĩmaasya ta ve kĩmanza kya silingi mbee wa milioni 800 kĩkwĩkwatiw'a kũthi mũvĩanĩ wa ũiiti. Ũmũnthĩ twĩ tũkwonanany'a kuhusu budget ya mwaka ũũ ũkĩte, nũndũ mwaka wa silikalĩ ũthelaa matukũ 30 ma mwei wa thanthatũ. Kwoou budget ĩla tũũneenea ya kwambĩĩa taliki 1 mwei wa mũonza mwaka ũũ ũkĩte, kana next month. Na itwĩthĩiwe tũnoneenany'a na aheshimiwa kwambĩĩa asubuhi saa 3 na nĩndĩ twamina. Budget ĩno ĩ budget ya mbilioni 12, 12.4 billion. Na nĩ ĩla budget nene vyũ Kitui twaakwata kuma devolution. Kwoou ĩ budget ĩsu, ve na development budget na ve ya recurrent. Recurrent ya kũĩva athũkũmi, kũua supplies sya maovisi. Development ĩsu nĩyo yendaa kũya mashinani kaa kwĩka maendeeo. Kwoou development budget nĩ 4.1 billion. Na katika development budget ĩno, nĩyosete kwĩsĩla katika ministries syonthe sya silikalĩ ya county. Wasya katika ofisi wa governor, ve na 850 million ila nĩ sya Clean Dip. Clean Dip kya 850 kĩaanĩtwe kwa kĩla ward, ward sitũ syĩ 40, na pia ĩvatiwa percentage ĩngĩ ĩla yĩtwa ya cross cutting wards, ũkwĩtha ward ilĩ syakwatanw'a. Kwoou kĩla ward katika Clean Dip nĩ ũkwata mirandi ya milioni 15. Wathi katika ministry ya health, ve mbesa twekia vu, mwĩthĩĩtwe ngavana oneenea universal health care, ĩla ya NHIF. Twanengane 255 million. 255 million syĩketa mĩsyĩ 85,000. Na mĩsyĩ ĩno nĩ ĩla mũndũ akwĩva 3,000 na silikalĩ ũmwĩvĩa 3,000. Aya, pia itwekia 14 million syosovya dispensaries na health centers ila syetaaminwa. Perhaps imwe syethwa syakũnwa nĩ andũ, nĩ MPs, lakini ĩla devolution yookie syetwa katika county. Kwoou twata siminĩkĩlw'e na sikwĩkĩwa ndawa na manasi makũtwawa kuku. Mbee, nĩnengane mũvea kwa aheshimiwa ma Kitui County nũndũ wa ũvĩtĩthya budget yoo kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na nĩyavĩta budget ya mbilioni 12.5, na nĩ budget ĩkũthi ũtũtethya vanene. Nthĩnĩ nĩtwekea mĩradi mingĩ, nĩtwekea vo nthĩnĩ kana nĩvakwĩthwa ve na kĩlomita 100 sya kĩla ward. Kĩla ward nĩkũthi kwata kĩlomita 100 sya malelũ, nũndũ malelũ maitũ ti maseo. Nĩtwekea malelũ angĩ, syĩndũ ingĩ sya ũseũvya, ii sya culvert, tũtulao tũnini, silingi milioni 200 nĩtasyĩkĩa vu nthĩnĩ. Na vu nthĩnĩ nĩtwavanga kana nĩtũkũandĩka alimũ ma nasarĩ, nĩtũmongela alimũ ma nasarĩ. Kĩla ward nĩvatonya kwongelwa alimũ atatũ, atatũ, atatũ. Na ĩndĩ on the same, nĩtwethĩwa na ũneenany'a wa kwasya kana syĩndũ ila syaanĩwe nĩ kwĩkwa mbesa nĩsyosanw'e, nĩkwĩsa kwĩthĩa nĩsyo syaĩlĩte twongelele ila ingĩ, nĩ kana wĩse kwĩthĩa syĩndũ ta andũ ala twĩ na makoani namo, ila syĩtawa pending bills, nĩtũendee kwĩsyolanga. Nĩ kana just in case twathi siasanĩ twamina, silikalĩ ũla ũngĩ ũũka ndũkoke wĩse kwĩthĩa government ya Kitui ĩtaĩtwe mũno. Kwoou nendaa kwĩa andũ maitũ nĩtwavĩtĩthya budget, nayo budget ĩno ĩkambĩĩa talĩki 1 mwei wa mũonza, ĩla ĩtũkua ĩngĩ nginya ĩngĩ matukũ 30 ma mwei wa thanthatũ mwaka ũkĩte. Na just nĩ mũvea ona kwenyu nũndũ wa kwa kwĩthukĩĩsya ũndũ twasya maũndũ maingĩ nĩtwamaneena na nĩmwamew'a. Yu kũu, tavye andũ maitũ kana budget nĩyavĩta na ĩkambĩĩa ũtũmĩka mwei wa mũonza. Nĩkwatya nĩtweethĩa na mũthenya mũseo vaa mbungenĩ ya Kitui mũthenya wa ũmũnthĩ. Nĩtwavĩtũkĩthya budget yitũ kwa ĩvinda ĩla yaĩlĩte, mwei wa thanthatũ, Na yu nĩwatw'ĩka nĩ ngalĩko ya silikalĩ nayo ĩsaĩthĩa nĩyambĩĩa ũthũkũmi kwa mĩtũkĩ, nũndũ mwaka ũũ wĩthĩa mwaka mũkuvĩ, tũendete ĩvinda ya ũsakũani, na andũ maitũ twenda mathũkũmwe tene tene. Tĩilika siasanĩ wĩsaĩthĩa budget andũ ĩmathũkũmiwe, na ningĩ namo ala mathũkũmĩte wĩsaĩthĩa namo nĩmaĩvwa, nũndũ monthe nĩ maitũ, wĩsa kwĩthĩa andũ maitũ ĩmeanĩe. Budget ĩla twavĩtũkĩthya ũmũnthĩ nĩ budget nzeo vyũ. County Commissioner wa Makueni, Mohamed Mahalim, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ na wa mũthya kwa ngwatanĩo ya ũkui wa ngalĩ sya Kinatwa Sacco, ĩtina wa kwĩtha kwa kavinda kavũthũ ngalĩ syake syĩthĩĩtwe sikonany'a na mbanga kĩko kya mĩtũkĩ na kĩla kĩ mbanga ya wathanthatũ mũvĩtũku, vala mũtwai ũmwe wa bodaboda ũnakimiwe nĩ ngalĩ ya Sacco ya Kinatwa na atiwa nĩ thayũ vau kwa vau. Caleb Kyalo ena ĩlivoti. County Commissioner wa Makueni, Mohamed Maalim, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kũla kwĩ sacco ya Kinatwa, na ĩla yĩthĩĩtwe yĩikonany'a mũno mũno na mbanga sya lelũnĩ. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na Mũtongoi TV, mũnene ũũ wa ũseseĩ wa kaunti ĩno nĩwawetaa livoti sya mbanga ila ikonetye Kinatwa ta syĩthĩĩtwe siivika maovisinĩ me kĩvathũkany'o kana maovisinĩ kauta ma ũseseĩ vaa kauntinĩ ĩno, wĩ vo ovisinĩ wa county commander, na ĩndĩ waweta kĩla kĩvo ti kũtũlana mũtĩ, ĩndĩ nĩwaelesya kana matambya momũ na ma kĩmĩao nĩmekwoswa, na mũno mũno kwa sacco ya matatũ sya Kinatwa, na ila kwĩ wathanthatũ mũvĩtũku, mũtwai ũmwe wa bodaboda ũnakongiwe nĩ Nissan ya Kinatwa na kũtiwa nĩ thayũ vau kwa vau. Si mambo ya kulaumiana. Kuna sheria na kuna utaratibu. Kinatwa, ni kweli, zile reports ambaye nimepata kutoka county commander na deputy county commissioners wetu inaonyesha wamehusika ajali mara kadhaa. Nakumbuka kuna moja ilifanyika huko sehemu za Mbufwa, tukapoteza watu kadhaa. Na nakumbuka mpaka niliita watu wa NTSA na wakafanya inspection kwa hiyo magari. Ile tunasema, kwanza wamepewa ilani kama Kinatwa Sacco. Hii mambo ya overspeeding na hii mambo ya kubeba excess passengers wakati huu wa COVID-19, I think they continue provoking us. Kĩko kĩĩ kyatumie atwai ma tũmota maikũa ovisi wa Kinatwa, na vala atwai aa maeleisye ũthatu woo na matatũ ii sya Kinatwa na ila syĩthĩĩtwe syũwaĩte atwai kauta ma bodaboda. Nenda kũlya NTSA, traffic, ona lenjo la polisi, wĩthĩe nĩmeũsisya sana sana ngalĩ sya Kinatwa. Nũndũ twĩ na saccos mbingĩ na ndinamba, ona ndina ripoti ona ĩmwe ya any sacco vaa town, kana vaa Makueni, yaamina andũ ũndũ sya Kinatwa kĩminĩte andũ. Entha nĩteekĩiwe speed governor, syaĩle kwĩntha syĩ vo na syaĩle kwĩntha syĩsiw'a frequently. Nũndũ yu titonya kwĩntha ngalĩ isemba ta ambulance. Ĩ ngalĩ, Kinatwa kyasemba, ambulance ĩsembara. Kũu nenda kwasyo, ĩla ĩngĩ Kinatwa kĩkũũsĩka lelũnĩ, accident, ithyĩ mbaitũ na serikali mwĩ mũũtwĩtĩkĩlya tose atwa sheria mokonĩ. Komishona Maalim nĩwaumya ũkany'o kwa atwai aa ma tũmota ĩũlũ wa kwosa mĩao mokonĩ. Ni ya kuwa wana boda boda wameweza kuitana kwa madakika because they are very energetic, and when it comes to mobilization, wako na network kali sana, and I wish they use it for positivity, kupambana na wahalifu. Waliitana na hasira zao wakaelekeza kwa maofisi ya Kinatwa. Hiyo ni kuchukua sheria mkononi. Na si mara ya kwanza wana bodaboda wamekuwa na tabia kama hiyo. Kama serikali tunasema, wana bodaboda, tumekubali kama serikali, tumewatambua, a very important sector in the economy of this country. Wamejiajiri, wameajiri Wakenya wengi na wanachangia uchumi wa nchi yetu. Lakini hayo mambo ya kuchukua sheria mkononi, ikiwa ajali imetokea, tumeshuhudia hata wakichoma watu, wakichoma magari, na hayo mambo si mambo inaweza kuvumiliwa na serikali. Ũkany'o mũvyũ nĩwaumw'a kũla kwĩ matatũ sya Kinatwa na ila syĩthĩĩtwe ikonetw'e na mbanga mbingĩ ila syĩthĩĩtwe syĩkĩtĩka nthĩnĩ wa kaunti ĩno ya Makueni. Kuma maovisinĩ ma County Commissioner wa Makueni, Mohamed Maalim, nĩwaumya ũthuthyo kũla kwĩ ana bodaboda namo matonye kũtũmĩa vinya ũla methaa maitũmĩa kwĩka syĩndũ ite nzeo nthĩnĩ wa kwĩka syĩndũ mbaĩlu. Mũtongoi TV kuma maovisinĩ ma County Commissioner, ala me Wote kauntinĩ ya Makueni, ndĩripotĩa nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Amwe ma atongoi ma kyama kya ngwatanĩo ya alimũ kana KNUT, ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ Mutahi Kagwe kũweta kana ũmbano ũla ũvanĩĩwe kwĩthĩwa ta ũtetonyeka nũndũ wa kwĩthĩwa me aingĩ na nĩ ũkwatany'a ũwau wa corona. Yu atongoi ma KNUT nĩmaasya ta mekũendeea na mĩvango yoo ya ũmbano ũsu wa thanthatũ ũkĩte. Benjamin Mwaka na ĩlivoti yonthe. Ngusanĩsyo kũkonya ũmbano wĩ mwanya kyamanĩ kĩnene kya kũtetea mavata ma alimũ vaa Kenya kya KNUT no siendee kwĩkinyĩa vyũ mĩthenya ĩtatũ mbee wa mũthenya ũla ũmbano ũũ waĩlĩte kũtwaĩĩw'a. Ũtongoi wa ĩũlũ vyũ na ũla waanĩkĩte ngalĩko ilĩ, ngalĩko ya mũandĩki mũnene Wilson Sossion na mwene kĩvĩla Hezron Otieno, waanĩkĩte kũkonya ũndũ ũmbano ũũ waĩlĩte kũtwaĩĩw'a. Muutĩa ũla kwĩ ĩoo nũnavoiw'e nĩ mũvĩa wa ũiiti ũla ũnendie KNUT ĩkũĩĩsye ũmbano ũsu kumana na wia wa ĩvyũvĩ ya ũwau wa corona. We are set, and not just set, we are fully set for an in-person voting in the forthcoming Special Delegates Conference. Kwĩanana na ngalĩko ya Sossion, ũmbano ũũ waĩle kũtwaĩĩw'a kwa kũatĩĩa nzĩa sya matukũ aa sya mĩtandao. Ũkewa ũla yu kwĩ ũmũnthĩ wavũthĩĩw'a vyũ nĩ ngalĩko ya mwene kĩvĩla Hezron Otieno. We have security that is enough. Security in form of security, not in form of goons. And so, let them be assured that we have procured enough security. And all is set for the Special Delegates Conference. Nĩ nthĩnĩ wa ũmbano ũũ wa wathanthatũ ũkĩte, vala amemba kuma mbongenĩ sya ngwatanĩo ĩĩ ya KNUT mavaniwe kũkomana na kũkũna kula kũsakũa amemba ma nzama nene. Kwĩanana na mũvĩa wa ũiiti, ũmbano ũsu na ũla waĩlĩte kũete vamwe amemba mbee wa 1,800 nĩ ũvathũkanu na mwolooto wa silikalĩ wa kũkitana na kũnyaĩĩka kwa ũwau wa corona, nĩkwĩthĩwa makomano manene ma ĩmwe kwa ĩmwe nĩmakũniwe mũũngũ. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu ya Benjamin Mwaka nĩkũtũnenga ĩvuso ya ũkwata ũthũmũo mũnini, na ĩndĩ ndũkathi vaasa nĩkwĩthwa nĩtũkũendeea na vilingi wa maũvoo mbeange. Ekai tũkwate ũtandĩthya. Ũndũ wa mũndũ awĩkaa na ngoo ĩmwe, atasukumĩtwe nĩ mũndũ, asukumanaa naw'o nginya ũkesa kumĩlya mũthya. Nambie kwina nĩ kana kanini, lakini inyakwa ndamanyaa kana ĩ kĩnengo. Nake ũũ vaa etawa Timothy Mũtĩsya wa DC, ũla wĩ inengo mbingĩ vyũ kuma vaa Ũkamba witũ. Hey, nyie too wakwa ũkĩtie ũthela tafadhali. Nekalaa o ngina ũkĩsethĩa my mom. Ũũ wĩto nĩwe wendaa wa mbee. Ũũ wĩto. Na kemba wenda kwina ũũ wa gospel, walĩte kwenda kĩndũ kya mbee, ũmũtangĩĩe. Dharau sana wamenifika koo pia, lakini siku moja watanivulia kofia. Ũndũ ũũ tũwĩtaa kĩnengo. Kĩnengo kĩtũmĩawa kwa nzĩa mbingĩ, kwa ũmanthi wa mbesa kana kwĩtanĩthya. Ũkamba nĩ nthĩ ya inengo, inengo kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o kwina. Ĩla nooka kũvoya, nĩenda Tata ũnzũngĩe. Oh, tunalia kwa sababu ya corona. Ah, Mungu Baba. Kũsola, kũsemba, na inengo ingĩ mbingĩ. Ĩloele kĩlungu kya inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 12:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wimbo ũsembete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Yes. Ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvoka ĩso mbesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyetie thĩna wakwata nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũnalikile kya malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku wĩkĩie vitii. Ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ. Polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kana ũte simu waku nyie ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku. Tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 56000247 kwa 811. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428, Thika branch, 0728 087 689, Eldoret branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Nĩ na ũthokya ĩngĩ. Kwĩtha Kibwezi yĩkũmbĩlawa nĩ mũnyao, yu ekali ma Kimbo na ĩla yĩ Makĩndũ nĩmakwatanie na mambĩĩsya kĩkundi kĩtawa Kimiwa Beekeepers, na ala nĩ atwai ma ũkĩ wa nzũkĩ, vala methĩĩtwe kana methĩiwe mayĩelesya ĩvinda yĩla kwĩ sua taw'o nzũkĩ iseũvasya ũkĩ mwingĩ. Yu aĩmi aa nĩmakũlya amũika mavikĩe na kũlika ũĩminĩ ũũ na kũeka kweteela mawĩa ma kũandĩkwa. Kennedy Mũlinge nũthokeie kĩkundi kĩĩ na mamũelesya ta ũũ. Ũĩthya wa nzũkĩ o na vamwe na kũtwaa ũkĩ ũũ wa nzũkĩ na kũũtwaa sokonĩ nĩ ũĩmi na ũla kwa ĩvinda yĩasa yu wĩthĩĩtwe wĩkinĩte mũno kauntinĩ ya Makueni, na mũno mũno isionĩ sya kaunti nini ya Kibwezi umĩlonĩ wa sua na ĩla ya ũthũĩlonĩ wa sua. Nzikayonĩ syakwa sya kũmanya itumi sya ũĩmi ũũ kwĩtha wĩkathĩte mũno isionĩ ii, nĩtumie nthaa iatũ syakwa na kũlika ndũanĩ kũkomana na amwe ma aĩmi ma kũĩthya nzũkĩ ii na kwĩka ũneenany'a namo. Kyalo kyakwa kĩndũie mbaka ũtũinĩ wa Kimbo, ũla wĩ kĩlomita kauta kuma sokonĩ wa Makĩndũ, vala ngomanie na kĩkundi kya aĩthya ma nzũkĩ, kĩkundi kya ũĩthya wa nzũkĩ kya Mĩw'anĩ, vala kavindanĩ kala ngũneena na mwene kĩvĩla wa kĩkundi kĩu mbeleisye itumi sya kwambĩĩsya kĩkundi kĩĩ kya ũĩthya wa nzũkĩ. Ũĩmi ũũ wa nzũkĩ ndwingwa mathĩna kana ndwĩ ũito mũnene mũno, na nĩ wĩa o wa atumĩa na mũika ala mendeew'a, nũndũ nĩ ũtonya kũĩma ĩvinda yĩla kwĩ sua ũkethĩa nĩ wa harvest. Na kũu nũndũ wĩkũmaa ũkĩ wĩ na myatũ, wĩthĩawa wĩsĩ kana ĩvinda ya sua nũtonya ũketha o kwĩ kũmũ ũkaketha ũkĩ. Kavindanĩ kau, nĩnendie ũmanya ũndũ matumaa nzũkĩ syambĩĩsya kũlika myatũnĩ ĩyo ĩtina wa kũmyanĩka, na ũũ nĩw'o ũsũngĩo ũla ngwatie. Ĩvinda yĩla ngwenda kwanĩka myatũ, kana ĩvinda yĩla myatũ ĩte nzũkĩ, nĩnũkaa na mũtĩ wĩtawa mũtaa, na ngethwa na masoso kana mũvoa, ngakũlũta myatũ ĩsu nayo ĩvinda, na nakũlũta nakunĩka, nĩthĩawa neekĩa mũteo wa ũtea nzũkĩ, na nzũkĩ ivĩtĩle ĩla nĩvokaa nzũkĩ ĩmwe ya ũkyeki, na iithokea myatũ ĩsu o nzũkĩ kwa nzũkĩ, na ĩvinda yĩivika iũka iyambĩĩa ũtũa na itĩtũa myatũnĩ ĩsu, ũyĩthĩa ĩneethwa na nzũkĩ nthĩnĩ wa myatũ. Yo ĩtina wa kwanĩka myatũ ĩyo, makua ĩvinda yĩana ata mbee wa kũtw'ĩka nĩmambĩĩsya kũtũa? Ĩla kweethwa ĩthea kwambĩĩa, o ĩla kwaua, nĩkũkaa kũkethwa ĩthea ya mĩtĩ kana ũlaũku wa mĩtĩ. Na mĩtĩ ĩsu yalaũka nĩtwĩthĩawa twĩsĩ tũkua myei ĩlĩ kana mwai ũmwe na nusu, na ũyũka ũthela nĩtwĩthĩawa twene ĩyũka kũvovela kana ĩyũka kwĩtĩka. Nĩtwĩthĩawa twĩsĩ ve ũkĩ, nĩtwaĩle kũsisya myatũ, na twasisya nĩtwĩthĩaa ve ũkĩ. Myatũ ĩla mĩnini nĩ ũkua mwai ũmwe na nusu, na ĩla mĩnene no ũkua o kalivu myei ĩlĩ na nusu kana o ĩtatũ. Naw'o ũĩmi ũũ wa kũia nzũkĩ wĩ vaita? Mũndũ ũla woomeneji nesa, ũla wasũvĩa nzũkĩ weethĩa itĩ iyĩ ũthĩna kana itĩ ũthama, nũtonya kwĩthwa na mbesa mbee wa mũndũ wĩ ovisinĩ. Kwoou nzũkĩ nĩ nĩma yĩ laisi na ĩte stress na yĩ o mĩtũkĩ o kũketha. Kumana na kwĩthwa ve kĩlungu kĩini kya amũika ala mekonasya na wĩa ũũ, na andũ ala aingĩ me amwaitũ na atumĩa, ũthuthyo nũumwa kwa amũika kũlika ũĩminĩ ũũ o kavindanĩ kala meteele kũandĩkwa mawĩa ma ovisinĩ. Yu kethwa nĩvatonyeka, amũika ala mate wĩanĩ ĩvindanĩ yĩĩ, o mayaĩle kwĩkala mana, nĩmaĩle kũvĩndũka makona kĩla kyatumiw'e mo meana kũvika vuvu, nũndũ wetha meethĩie o maa kana ĩthe aiketha o kwĩsĩla nzũkĩnĩ, nĩmaĩle ũvĩndũka ũkethĩa vamwe na kwenda kũthi ũmantha wĩa, wĩa ũũ wĩ laisi, ndwĩ mathĩna, nĩmatonya kũũthũkũma ũkamatethya mũno ĩvindanĩ yũkĩte. Ũũ nĩw'o woni na wendekethyo wa aĩmi aa ĩũlũ wa mathooa ma ũkĩ wa nzũkĩ. Mathooa ma ũkĩ kĩsionĩ ta kĩĩ kitũ kya Makĩndũ methĩawa na mathĩna nũndũ ala maũaa ũkĩ nĩ mbuloka, na maũaa kwa bei mũthũku. Nũndũ maũaa ũndũ mũndũ wavanga. Ethwa nĩ avanga 150 akũuĩe kĩlo, nĩkyo ũũaa. Na tũkakwata andũ permanent me na mũvango wa ũkĩ, either ũka exportiwa, kana ũkatwawa vandũ ũtonya kuma mbesa ũkĩ, nĩkwĩthĩa nĩwatũtethya mbeange wa ũndũ ũtũtethasya ĩvindanĩ yĩĩ. Kumana na kwĩtha aĩmi aa maumangawa nĩ nzũkĩ kavindanĩ kala meũtwa, na o ĩngĩ myatũ yoo ĩvamĩawa nĩ ing'ei na nyamũ sya kĩthekanĩ ta nthee, aĩmi aa nĩmenda kwambĩĩw'a kwa kĩnandũ nĩ silikalĩ nene kana o na ĩla ya kaunti, nĩ kana kũũa ngũa sya kũtwa, kwongela ũtalo wa myatũ ĩla me nayo na kwĩkĩa wiio wa kũsiĩĩa nyamũ ii. Wĩa wa myatũ tũinaĩkya kwona mwĩtũsapoti. Kwoou mũkatũsapoti ithyĩ no kwĩyĩũĩa ngũa isu, na tũkeyĩkĩa mawaya asu kwĩsĩla kũtũnenge kũtwĩkĩĩa mbesa kĩnandũnĩ. Ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũĩmi ũũ ndũnathela, aĩmi aa nĩmakũlya silikalĩ kwĩkĩĩsya ĩtheka wendekethyo ũla wĩ mbee wa mbunge wa kwenda andũ onthe ala nĩ aĩmi ma nzũkĩ kwĩyandĩkĩthya na kũkwata license kũla kwĩ silikalĩ sya kaunti, maiweta kana ũũ ti waĩlu. Vau silikalĩ nĩĩkwenda ũvĩtĩsya mũĩmi wa nzũkĩ, nũndũ ndiona ũndũ mũndũ ũtonya kũmanthana na nzũkĩ, Ngai akesa kũmwĩw'ĩa tei akamũetee nzũkĩ ikalika myatũnĩ, na silikalĩ ĩyenda kũka ũketha vau. Nithyĩ maĩlĩte kũmanthĩa ĩ soko, na ĩndĩ etha yu measya, vala twathi ũta ũkĩ, ĩndĩ yu twathi ũta ũkĩ, makoseaa koti o naku, lakini ti kũu. Nũndũ tũendee na ũthuthya mũika ũlike ũĩthyanĩ wa nzũkĩ, na yu ĩla mekwambĩĩa kwĩw'a ve koti ũkũĩvwa, namo mew'aa kũthũkũma kwĩ vinya, wĩsa kwĩthĩa matatonya kwanĩka myatũ. Na yu makatũkũlasya makũlyo, mwĩtũthuthya tũlike myatũnĩ, nayo silikalĩ yĩasya tũĩvĩe myatũ, ithyĩ ko twĩlika? Kwitũ wĩthĩa na asala nene, na wĩthĩa aingĩ nĩmaambĩĩe ũkw'a ngoo ũndũnĩ wa myatũ. Na no kũthi makasya, ĩndĩ silikalĩ yose wĩa ũsu yanĩke neyo kana ĩtile koti. Ndiripotia vilingi wa maũvoo kuma ũtũinĩ wa Kimbo, ũla wĩ Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mũlinge. Atandĩthya ma ngũa sya mĩtumba mũsyĩnĩ wa Masakũ ti ũmũnthĩ nĩmavikĩĩa na ũsakũa ndongoi ingĩ na ila ikwĩkwatiw'a kũmatongoesya kavinda ka myaka 5. O ĩngĩ, atandĩthya aa nĩmaweta ta matanendeew'a nĩ ũsakũani ũsu, vala masya masyĩtwa ta meeyandĩkĩtwe, ĩndĩ ti ta ũndũ kwĩthĩwa kwa kũnewa mwanya wa kũkũna kula. Josephine Mutiso nĩwe wasakũwa ta mwene kĩvĩla. Ndongoi isu nĩsyaĩkĩĩthya atandĩthya aa ta mekwaĩlya viasala sokonĩ ũsu. Daniel Mongela nũvikie sokonĩ ũsu na ĩĩ vaa nĩ ĩ ngewa. Atandĩthya ala makũnaa wĩa wa ũthoosya mĩtumba kauntinĩ ya Masakũ na ala mathũkũmĩaa sokonĩ ũla wĩ mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ nĩmaumya wĩtano kwa kaunti ya Masakũ matheesye ndĩvi sya soko, maelesya kana viasala syoo nikwatĩte ũkũno mũnene nũndũ tĩ ĩvindanĩ ya ũwau wa corona. Ũndũ ũla twendaa tũtetheew'e nĩ county government ngalĩkonĩ ya kĩ ũviasala wa vaa mĩtumbanĩ nĩ ĩkatũsaidia mũno na sanitizer ĩvindanĩ yĩĩ ya COVID-19, na ĩkatũolangĩla koti ngalĩkonĩ ya license, nũndũ nĩtĩĩvaa license, tĩkaĩva ground rent, o na security ya ũsungi wa vaa nithyĩ twĩyĩĩvĩaa. Kwoou county government ĩkatũsisya o ngalĩkonĩ ĩmwe ĩvindanĩ o yĩĩ ya COVID, twĩtha twatũnga mũvea. Wĩtano waumywa nĩ Josephine Mutiso, ũla wasakũwa ta mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa ũsakũani ũla watwaĩw'a sokonĩ ũũ, vala nake Anton Mũsyĩmi wasakũwa ta mũandĩki, Anton Gĩkonyo asakũwa ta mũnini wa mũandĩki, Nicholas Mũtĩsya nake etha ndasakũwa ta mũnini wa mwene kĩvĩla, nake Esther Singi asakũwa ta mũi wa kĩnandũ. Na ĩndĩ members nĩtasakũa Angelina Nthambi, Bernard Katũa, Mr Kĩmongo na Sylvester Mũlinge. Ĩsu nĩyo nzama ĩla nĩthwa ĩtongoesye Mitumba Open Air Market. Nĩ ũsakũani ũla wĩ na ĩvyũvĩ yingĩ, ĩndĩ o ĩtina nĩmesie kwĩthĩwa na ũsakũani wa mũuo na masakũa atongoi asu ala yu metha maimatongoesya kwa kĩlungu kĩngĩ kya myaka 5. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ. Kuma ĩvinda yĩla mũinyũ wa ũwau wĩ mũisyo wa corona walikile nthĩ yaitũ, ũlũsani wa mĩtandao no ũendee na kwongeleka kwa kĩlungu kya 47 ĩũlũ wa 100. Ũneeni ũũ umiw'e kavindanĩ kala ikundi kya kũsũvĩa na kũsisya syĩndũ sya kũtũmĩa kana KEBS yĩkũnenganae mavundĩsyo ĩũlũ wa mĩtandao na ngwatanĩo ya mũvĩa ũla ũkonetye mĩtandao na mĩkũmũkanĩlye kana National Cyber Command Center. Angelina Musee na ĩngĩ wa mbeange. Kwĩanana na David Joga, ũla nĩ mũtaalamu wa ũngamĩi wa ũsesei wa maũvoo mĩtandaonĩ nthĩnĩ wa kĩsese kya National Cyber Command Center, ũlũsani na ũng'ei wa mĩtandaonĩ nũvikĩĩte kwongeleka kwa kĩlungu kya 47 ĩũlũ wa 100, ũla nĩ ũkunĩkĩli ũla ũkwonany'a kana kwongeleka kwa syĩko ii ta wongelekete kuma mwainĩ wa mbee nginya mwainĩ wa katatũ mwaka ũũ. Ũwau wa ĩkua ya corona nĩwawetwa takyo kĩtumi kya kwongeleka kwa syĩko ii. Uhalifu wa mtandao umezidi, umepanda sana, sana sana wakati huu wa janga la corona, kwa sababu watu wengi sasa wanafanya kazi toka nyumbani, watu wengi sasa wamekosa makazi, watu wengi sana wamekosa namna ya kujidumu. So, kulingana na zile takwimu tumepata, I think, kwa hapa Kenya, kuanzia January mpaka mwezi wa tatu wa hii mwaka, kulingana na ile data tulipata kwa Communication Authority of Kenya, umeongezeka kwa karibu asilimia 47. Nĩwaweta kana vengi na kambuni sya insurance o vamwe na ene nthĩ ala matwaĩsyaa viasala syoo mĩtandaonĩ ta mavikĩĩte kwasya mbesa mbingĩ kumana na ũng'ei na kũlũsanw'a mĩtandaonĩ. Kwamba zile sekta za kifedha kama mabenki, kama insurance, kama wale wanauza mitandaoni, wamepoteza pesa mingi sana. Na wananchi pia ambao wanafanya ununuzi kwa mtandao pia wamelagiwa sana na wale wakora. Ũneeni wake wooka kavindanĩ kala mũvĩa wa kũkunĩkĩla waĩlu wa syĩndũ kana KEBS me ngwatanĩo na kĩsese kya National Cyber Command Center matwaĩsya ĩkomano ya kũneenanĩsya mĩtalatala ĩla ĩtonya kwĩkĩwa nĩ kana kũola wongeleku wa syĩko sya mũthemba ũsu mĩtandaonĩ. Kwĩanana na director mũnene wa KEBS, Bernard Njiraini, nĩwaweta kana ta ve waĩlu wa mĩvĩa ya silikalĩ na ĩla ya ene kwĩthĩwa na ngwatanĩo nĩ kana kũmina syĩko ii. We are conducting sensitization and training on ISO 27001 Information Security Management System. As you are all aware, the country is gearing up to the uptake of fourth industrial revolution in terms of uptake of digital information. And as you are aware, there is quite a lot that is happening in the country. Particularly, you have seen the 5G now, and we think it is important for the agencies, government bodies, and also the private sector to be aware that it is important to secure the information that they do have at all times. Kavindanĩ kau, mũnene wa National Cyber Command Center, Evans Ombati, nĩwaweta kana ũseseei wa maũvoo mĩtandaonĩ ta wĩa wa kĩla mũndũ vaa Kenya ta nzĩa ya kũete ũseseei nĩ kana kũũkĩlya maendeeo vaa Kenya. The aspect of protecting this information is a responsibility of all Kenyans, all entities, public and private, and the nation at large. The aspect of working together as multi-agencies, collaborations is very important so that to achieve the security of information. Mũvĩa wa kũkunĩkĩla waĩlu wa syĩndũ kana KEBS nĩyatwaĩsye ĩkomano ya mbee, na ĩla nĩ ya kũneenanĩsya maũndũ ma ũũngamĩi wa ũsesei wa maũvoo mĩtambonĩ kana Information Security Management Systems, na ĩseso yĩla yatwaiwa nthĩnĩ wa kaunti ya Mombasa. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ĩseso ya kũsanza ene nthĩ no ĩendee, vala kũvikĩa oyu andũ 995,012 makwatĩte ndosi ya mbee ya nzanzo ya AstraZeneca. Kwĩyo silikalĩ nĩkwatie ndosi 358,000 sya nzanzo ya AstraZeneca kuma nthĩ ya Denmark, kĩthitonĩ kya kũtetheesya silikalĩ kũsanza ene nthĩ ala makwatie nzanzo ya mbee na mainamba ũkwata ya kelĩ. It's still fair to say that you can use the AstraZeneca vaccine for the Delta variant, because one of the countries which has used AstraZeneca in a big population is UK, and you can see the cases coming down. And even if you are to be able to get infection or transmission, if you are to be able to get the infection, then you tend to get a milder infection that is not going to land you in hospital, and therefore your risk of getting a severe infection and death is highly reduced. So we still recommend strongly. And in fact, one place where we are going to deploy this vaccine is the Western Belt, where we are dealing with the AstraZeneca variant. Thank you. But as of today, you know that we have already vaccinated 990 Kenyans with the first dose. We've been able to vaccinate 192,000 Kenyans for the second dose. And so really, at this time, with this donation, we will be able to roll out the vaccine to the rest of the people who had taken the first dose. So really, for us as a ministry, we want to urge that the targeted priority groups and those who had taken the first dose really become the ones that receive the vaccines that has come in. We know very well that the first dose goes a long way to offer protection. So really, already we have about a million Kenyans who cannot really get to a very severe form of COVID because they got the initial first vaccine. But most of us now are at the point where we require the second one. So really, our call to our fellow Kenyans is, please, if you had received the first dose, from Wednesday, when I'm sure that the vaccine will have reached most facilities in Kenya, we would wish that in the health facilities around the country, we would wish that people get out and go for their second dose. Danish medical authorities, they completely agree with the European Medical Authority and WHO that AstraZeneca is a safe vaccine. The reason why it was stopped in Denmark was actually because we were receiving quite a few vaccines from other companies, Pfizer and Moderna, and at the same time we actually had quite a good control over the pandemic in Denmark due to very, very intense testing. At a certain point, we tested more than 10% of our population every Mũyumbe wa Juja George Koimburi nĩwatangaasa ta ũkwaka masukulu atano ma amanyĩw'a kũkoma kana boarding schools kĩlĩonĩ mbunge kĩu. Koimburi aineenea kavinda kala ũkũnenganae basarĩ sya silingi milioni 25 kwa amanyĩw'a 5,000 ma secondary, colleges na imanyĩsyo nene. Kavindanĩ kau, Koimburi nĩwakany'a makontrakta ala meũthũkũma wĩa mũthũku mĩlatinĩ ya kĩnandũ kya ilio mbunge kana CDF. Si hapo ni sawa? Kuna barabara za Theta zingine mbili ambayo ni ya serikali, ile Komura. Si mnaijua? Inakuwa ni gharama mingi sana. Kwa hiyo hiyo jukumu ya kuanzisha boarding. Sema ya kwamba wale ambao hawatapata, tuko na pesa zingine ambazo tumeweka pahali, tunagojea forms muweze kujaza. Wale ambao hawatapata, I mean, milioni 10 na achukue ID. Sawa sawa. Mimi nimepeana mkazo kwa wale macontractors ambao huwa wanapewa kazi katika eneo letu la Juja, sababu tumeona wakifanya kazi ambazo hazijafikia kiwango, sababu wanawekelea kama ni stream ama classroom, wanawekelea juu ya cotton soil. After 3 months unapata hiyo glass imecrack ama imepasuka, na ni kazi ambayo tumeikemea sana siku ya leo. Wale contractors ambao tutawapatia nafasi ya kutengeneza classrooms, ya kutengeneza mabarabara katika eneo bunge la Juja, nitahakikisha ya kwamba wamefanya kazi ambayo itaangaliwa sana na mkaaji wa Juja, ndio tuweze kuwa na macontractor ambao wanatii sheria ambazo zimewekwa kuhakikisha hakuna shoddy jobs ambazo zitakuwa zikifanywa katika eneo letu la Juja. Barabara ingine ambayo inawekwa lami ni kutoka kwa Tom. Nĩmũĩ kwa Tom? Mũvĩa wa ũkolany'a wa koti kana KRA nũkwĩkwatĩw'a kũkũnĩthya ngalĩ 314 na makondeina 223 na ila ikwamĩte kĩlĩndĩnĩ Mombasa. Syĩndũ ii syĩkwamĩte kwĩthĩwa syemete kwĩvĩwa koti. Ĩseso yĩĩ ĩvanĩĩwe kũtwaĩw'a Wakatatũ na Wakana wa kyumwa kĩĩ. We will have 223 containers which has been placed for auction and 314 motor vehicles. As you can see, these numbers are a bit high. We cannot also be able to run it in a day, bearing in mind that we need to adhere to the COVID-19 protocols. Even as we undertake the auction, we want to assure Kenyans that we need to comply, we will comply with the COVID-19 protocols so that you are safe. You will not be able to contract corona. So the process will be very accountable. Every Kenyans will get a chance to take part. And there is equal chance for everybody to bid in the auction and win. There will be some conditions to be met. There will be some procedure. For those of you who have attended the auction, you know that. And as a media fraternity, I will also invite you to attend the proceedings of the auction on 23rd and 24th. The objectives of our auction basically is to protect revenue. It's a source of our revenue. The goods which we send them for auction are the ones which have not been cleared within the statutory time limit. Atandĩthya ma soko wa Tala nĩmeũlasimĩka kũtũmĩa kĩwanza kya Tala Township nũndũ wa kwĩthĩwa matena mwanya mwĩanu vala mekwasya ta mekwĩsĩla maũmũ maingĩ ta sua ĩvyũ na mbua, na o ĩngĩ kwaa kwa kũndũ kwa kwĩtethesya katĩ wa mathĩna maingĩ. Boniface Mutisya na maũvoo. Ũtandĩthya nĩ ũndũ wa vata na ũla wĩkwataw'a na andũ aingĩ kwĩmanthĩa kyaũya na kwĩkĩa kĩndũ ngusunĩ syoo. Mũsyĩnĩ wa Tala ũtandĩthya nũendee na ũtambaĩka ĩtina wa kwĩthĩwa kwĩna mũsukumano mwingĩ, andũ aingĩ mosete ĩtambya ya kũsyoka ũtandĩthyanĩ mũsyĩnĩ ũũ, na yu myanya nĩ mĩnini. Ithyĩ andũ ma viasala ma vaa township kĩwanzanĩ tũiũkũlya ethĩwa vatonyekana kanzũ ĩtwakĩe nini, ĩtwakĩe syoo nũndũ ĩtũthĩnĩkaa mũno ĩla twĩ vaa twĩ nininĩ, ĩla twĩ vaa ĩ sokonĩ. Kwanza, ta ithyĩ sana sana aka aũme nĩtũũmĩaa mũno ĩ vala tũtonya ũthi vata. Na kethĩwa ĩvatonyeka kanzũ yaĩle ũmanya ũvoo wa andũ asu, ĩndĩ ũtonya kwĩ. Amwe maendee na ũmantha myanya ũtee wa mũsyĩ wa Tala kenda matonye kũtandĩka syĩndũ syoo sya ũtandĩthya, no maendee na ũkomana na mathĩna kĩvathũkany'o. Na ithyĩ ta aka twĩ na mathĩna maingĩ ma kyoo, ũkesa kwĩthĩa ithyĩ yu kũthi kyoonĩ, no tũendie kũya tũkaĩvaa, kana tũkai syoonĩ sya ii sya ene, namo nĩmekũtũvata. Kwoou twĩvoyaa ithyĩ ta aka mũtonye kwĩka ata, mũtũseũvĩsye kyoo, no kenda wĩse kwĩthĩa tũi na mathĩna ma kyoo. Yu atandĩthya mendekethya mamanthĩwe kũndũ kwa kwĩvitha ĩvinda ĩla kwĩ na mbua, kana ĩvinda ĩla kwĩ na sua yingĩ, ĩtina wa kwĩthĩwa me vandũ vathei vate vandũ va kwĩseseea. Ũkesa kwĩthĩa nĩtwakwata shade, tũi na mathĩna maingĩ ma nini ma sua, nũndũ yu tũkĩte ĩvinda ya sua, na twĩ ĩvinda ya sua tũkakwata ivanda, wĩsa kwĩthĩa no tweeka nesa na nĩmwatũtetheesya. Kwongela ethwa ve ona nini, ve ona mwanya tũkanengwa o nyavasi tũkakoie syĩndũ itonya ũseseea o mbua kana sua nũndũ wa muunyĩ. Twĩkalaa vaa jua kali suanĩ. Amwe measya kũla malanasya syĩndũ syoo sya kũthoosya nĩ kwene na mai na mwanya wa kwaka ivanda sya kũthũmũa. Na nthũkũmaa soko wa Tala. Na ngĩthũkũma soko wa Tala, twĩ na mathĩna maingĩ nũndũ tũi na iwanza sya ũteea kũũ Tala, na kanzũ ya kũũ ĩendee na ũtũthĩny'a. Na nĩtwenda o na silikalĩ ĩlikĩle na ĩtũtethya, nũndũ twĩ na thĩna mwingĩ mũno kũũ. Twenda ũmanthĩwa iwanza sya ũteea nũndũ tũteaa vulotinĩ sya andũ, tũiteaa vulotinĩ ya kanzũ. Kĩu nokyo tũũvoya tũtethw'e nakyo. Ĩngĩ atandĩthya nĩmendekĩwa mavetangĩwe indo ila ikwete ũlekw'a na kũka sokonĩ ũũ na kũmathokoanĩsya viasala syoo. Sokonĩ, nũndũ nĩmaetie thĩna ũkethĩa ng'ombe, mbũi, malondu sikwatie kusũa kũu, ũkethĩa tũitwaa syĩndũ sitũ vala tũkwete ũthoosya. Syũke kinyanga ingĩ nĩsiĩte tũsembanĩtye asyo kuma kwakya mpaka saa 12, ũndũ ng'ombe syakwatawa na mbũi ũkesa ĩthĩa syũtwawa ovisinĩ ikaumya koti. Vai kĩndũ kya mũthemba ũsu twĩvisa nakyo. Neko nginya ũkesa ĩthĩa ĩthi ingĩ pie, nginya ona mĩtumbanĩ ũkethĩa ona ng'ombe, nĩ ndatĩkanĩ nĩngũneena syĩ nthĩnĩ wa kanzũ ya andũ ma Tala, nĩngũmũkũlya ũndũ vatonyekana nthĩnĩ ya silikalĩ ĩtũokoe, nĩkwĩthĩwa thĩna ũũ nĩwingĩvie wĩ mwingĩ mũno vyũ, ũkethĩwa tũyona mũuo nũndũ wa indo sya. Mbua o vamwe na sua yingĩ no mathĩna amwe mathĩnasya atandĩthya kĩwanzanĩ kĩĩ kya ũtandĩthya kya Tala, na yu mekũlya matonye kũthĩnĩkĩwa nĩ kana makwate vandũ vaseo va kũkũna viasala syoo. Vilingi ndũnyũ kuma kĩwanzanĩ kya Tala Township, sub-kaũntĩnĩ ya Matũngũlũ, nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kambuni wa insurance wa AR nũkwatanie na kambuni wa maũneeni na ũla ũtongoetye vaa Kenya wa Safaricom nthĩnĩ wa mĩvango ya ũseũvya mawĩa ĩũlũ wa mĩtandao. Matambya aa nĩmekũtonyethya insurance ya AR kũthĩnĩkĩa makastoma moo kwĩsĩla mĩtandaonĩ. Meneja mũnene wa AR, Nixon Shigoli, nĩwasya ngwatanĩo ĩsu nĩkũtetheesya kambuni ũũ kũvikĩĩa ndoto syoo na kũtwaĩĩsya ũnyanya woo na makastoma moo kwĩsĩla simũnĩ. Nĩ ũndũ ũla weetĩkĩlwa nĩ mũnene wa Safaricom, Peter Ndegwa. In an event in Mombasa, we decided that we have to digitize all the company processes, and it started with a single dream of serving our clients under 1 hour, from the point of initiation of interest to the point of accessing service, to be able to serve them in 1 hour. So then we looked at all the processes, all the systems we have, and decided for us to meet that dream, we must put our servers on the cloud. And that's why we went for Amazon AWS, and in partnership with Safaricom, we decided to pursue this project and make sure that we put all our servers and we function from the cloud. Have received an enormous support from Safaricom. Since the project began, I have not heard of adjustment of timelines. I haven't heard of a problem of finances or support or budget around the whole project, and we have kept on time. We had one system we thought would not go to the cloud because we felt it had some gaps, but still, all the systems that we have and we envisaged to put on the cloud were managed to be migrated to the cloud and within time. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũũtinĩa nzũma nthĩ nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndiũtũngĩa mũvea mũnene nũndũ wa kũsakũa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo, na mũno vyũ kũsakũa kũsyaĩĩsya kĩsese kyaku kya mavisa kya Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Vilingi wa maũvoo waetewa ninyie Veronica Syombua na Sharon Ndinda atwalyũlĩla maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Nĩmwendea kĩwĩoo kĩseo, kĩwĩoo mbovo. Kwa oyu, tiwai nesa.